Noong panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan, paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinis na libreng tubig, ano? Dahil naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 1 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa AKO BICOL. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa AKO BICOL digdi sa bilog kanilang resettlement sa Simula. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Layo ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Zaldy, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay.